Chicago, oh Chikawa, oh Chihuahua, oh Chihuahua. Wey dey send pikin make dey thief for abroad. Pikin no dey go work. Make you show your location. Madam, Madam Celestial Church, show your location in Benin. Well, look at where I'm living in Benin. Look at my hotel in Benin. Madam, show your location. Show, we are learning the very hard way now. You show your location. Useless mother. Show your location. This your son no dey, he no dey work for Germany. Na Shetro, almost six baby papa. Six baby papa. He dey fuck fuck for everywhere. Born children for everywhere. No dey take care of children. He still play money, play guest money now take go Nigeria. Take buy ticket for you. Show your location, useless woman. Show your location, your Shetro, your Shetro pikin. Your Shetro pikin wey no dey work for Germany. Your Shetro pikin wey run from Italy, run enter Germany. Show your location, useless people. Useless people. E video wa no do somo bo. Na kota no de. E video na somo bo. Talk men wa say Nigeria iba wa we video. We show location hotel we yeni. Uwe ekeni stay yi ekeni ye. Look at my location. No egi yẹn we 10. No we yẹn we 5. We no bu mi ade. Ovi we na rakia we Germany. Ovi we na ke takpa. Ona ki oji ki eke. Abia yu wa abia ye son. Ona ki oji agbonje iri. Ona ki oji no hua. Ona ki ma na gbongbene iri si osa. Ne ju gbojo go. So you want to claim now after people have been dealing with you in Germany. Ugwuma ogwama nula, people is running away from you. Now you bought a ticket. Una wenu ba sapo egbe we Nigeria. That you are in Nigeria, you are in Edo State. Eke no ma you in Edo State, ushu eh. Show your location in Edo State. Wait, look at where I'm living in Edo State. Look at my hotel. This is where I'm living in Edo State. This is my hotel. This is name of my hotel. No we are get dama poto wa. Ebebo na ye giwa wamaya wamana ya ansa. Dama silu wa seva kugwe ko we no wa. Kugwe ko we ya gbe Shetro ve Germany. Uze ya gbe Shetro ve Italy gbe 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 gbe. Una push e ve Germany. Igo fikia efi ofa plant. Ana tama ve Germany, tama ve seven dero we. O we ofioma 1000 euro. We ere la yo wa, eri owi ye gie, no ma borrow ye 1000 euro. 1000 ma ha. Ugwo ajuzo we ya figo, figo lele Germany here, figo lele ya here, figo le ovi we wina. We ni je ohua. We ni je ose na purposely we picture where you man that you should do your worst. This is the worst I will do to you. Ijo mono ohua, ijo mono riamo. Ijo mono ya we kyotyo da for Nigeria. Ijo mono emo wa mo wa wa. No wa re webo. No fie mo leze, ola we le modu ara re webo. Uwa su. Ida gbe pe the video ma wa. Look at this useless woman. Celestial woman. Hopeless woman. Woman wey destroy children. Woman wey no do be well for his children. Woman wey dey use his children dey thief for abroad. Woman wey dey use his children dey thief for abroad. You said all eyes on you. All eyes on you too. We are watching you. That is why I'm playing your video to you now. I say that play video we ma we. Show a location keni we yeri. We the location keni me yere do. Look at where I'm living in Benin. Waga yo wa gbu we 10, wa gbu we 20, wa gwa lori ade. Ki me kere no mo, owu ege power no owu. Kugwe kogwe owu ege power ole Shetro. Ne wila ve Germany. Ebo ya ilele ve Germany. Everybody is running away from your son. Ola bari owa. You show where you are living Benin. Show where you are living Benin. This is where I'm living Benin. This is the hotel I'm living Benin. Muela Diana. We Muela Diana. Ijo mono riamo, ijo no owa. O Chihuahua, o Chicago. Iye power lo owa. Iye power ni gbiagia. Iye power lo zuwa. We ekelu jela dia wedo. Shu e wedo ni. Wa mo wedo su wo gera. Shu ekelu wa jeri wedo. Wa mo wedo su. Useless Shetro boy. Shetro, Shetro, you play Shetro. You use all the women for Italy. You destroy Italy, you run enter Germany. Come dey steal for Germany. House wey you for dey eat. Wey if you get problem, wey you for dey solve your own problem. Now you come steal. Please, guys, share this video. I want them to see this video. That is why I'm bringing this video out. No dey amo video na go, eh? Yeah. Wa o, wa ba gbo, wa bo wa gbe o. Wa su wu be dene bo ero wa. You are not hiding. Please show your location, madam. Madam, show your location. Show the place, show the hotel for Benin where you dey. Edo Polo. Hotel na Edo Polo. Edo Polo. Show where you are living, Benin. Show it. Show it on media. This is where I'm living. This is my hotel. Please, guys, share the video for me. Amawo womo Daniel. Madam, amawo womo we yeko. Eru ya mo we. Na me carry am for belle. Na me born am. Na me nene ni. Ori aweru dota. Say, tell people or bring out where you are living. Show people your location. Show it as you are there. Go to the signboard of that place. Look at where I'm living, Benin. Look at my hotel. Wa ga wa gbun wete. Wa gbun we 20. Wa bumi ade. We mwe la dia, we mwe la dia. O se na bi pishu wa ye wa. Ku we ke ige Melissa no gbe o. Abi you wa lo ma ti ya ije. No ka ije since last year. Ijue 1 year plus ogbere mortuary. Next month February, ogbere 1 year ijue ke are mortuary. Show ekenu waje. We are learning the hard way. You show where you are living, Benin. Swagalistic, hopeless woman. Swagalistic, hopeless woman. No war. By fire, by force. Show where you are living, Benin. Show it. Boya somo imemere ebe bogi wane. People is running away from your son in Germany. Your son don't have a friend again. Ogbegbe ma emo ya lele, ya wo ya ra mo wa no na, no na ri e ba e. We show a location ke kweje. Madam, madam no hua. Ije no ri amo. Ije no yo ri egbe shencho ve Germany. No yo ri egbe shencho ve Italy. Show ekenu je ve Germany. Show ekenu je ve, show ekenu je ve Nigeria. Lelo wele kia ve Germany, lo le kia. Oba ya show egbe, we am in Nigeria. You said if you went to Nigeria, who someone only begu, eh? So I'm still waiting for your paper. You are the thief that come to my house to come and steal my jewelries. Those still a gold, eh? You are the thief that came to my house to come and steal my jewelries. Show your location. Show where you dey for Benin. Awe ekenije o, ekenije na hina. Yeah o, ekenije wa na hina. This is where I'm living in Benin. This is my hotel. Waga ya wa no wigbe. All eyes on you too. You show your location. Not by coming out on live video. Na me carry for my belle. I can't born am. Wow, madam. Wa su. Wa su, madam. Wa gbe oga. Wa su. Wo to gbo wo we. Ogo we to gbo Nigerian wa je ni. Wa isu. Show your location in Benin. Show it. If you know that you have forehead. Wogele pelele power, lenu tie, lenu claim. Show your location, Benin, madam. Show your location. My eyes on you and your son too. My eyes is on you and your useless son that is not working in Germany. Shetro boy that always go to people's house and steal. My eyes on you. I'm seeing you now. You show your location in Benin. For belle. You come born am. You come push, you come born am. You show where you dey for Benin, madam. You no dey hide now. You show where you dey stay for Benin. Show where you dey stay for Benin. Useless mother. Useless mother. Hopeless mother wey dey destroy children. Show your location. Useless woman. Ole kaikai. Ole selelongwe kaikai. Ole alcoholic. Show your location. See your useless son. You no get work for Germany. Na so so Shetro dey play dey go. Dey give women belle. You no dey take care of children wey you born for Italy, born for Germany. You dey happy people, useless woman, useless mama, useless mama. Show your location, hopeless woman. Wa o wa gbe o. Wa to gbo we. O wa to gbo we. Wa so eke wa jere do. Wa isu uhu. Agiri uda. Ago jai mono jibia na ze. Iju aze eroji. But to bugwe na ve do aoji. Ugwa asu uhu iri uda. Ye, ebi jo wa gaga. So eke nuje, madam. Madam, no je na down to Europe. So eke nuje, you no dey hide. Why you not hiding your location? Can't you show this? Eke nuje ni signboard, every street, every name of the street. Can't you show the name of your street? Show it and show your address. Show the number of the location that you are living. Useless woman. Hopeless woman. Guys, share the video. Waga video me. Ogbe o wa gbon. Obi omo ji viero. Yawo ogun ọlọ́pàá ló bí ẹ lọ re France. Ojojo ni ra gan. Oni wa re gan re France. You are talking now. You show your location. Show your location. Wa gbe o kugbe ko wu e. Ogun eni ne ke no giri a oji. Gbe ogun e. Eni ne ke no giri a oji with Deutschland. Everybody is running away from your son. Your son have no home in Germany. Since he has say born, he no get house again. They no give am house. He dey pay to one after the other, from one woman to another woman. Ore fi go kwara me ya the ticket inu e. E madam no hua. Okwo no hua no kitali le ari London. No zua, obi esele, we show e location keluje. Ekelu we je na emeni. Ekelu we je na emeni ya. Okwo ekelu we je na emeni madam. Okwo no hua. Oja gbonje yi. Ole shentro. Ole shesheko. Ene keno, ene ekelu wa je emeni. Emeni madam. Madam, oh yeah, no one. We are going to learn it the hard way. Show your location. Show that hotel, that name of the hotel. Stupid people. Hopeless people. Useless woman. Show where you dey. That is why I put your picture there. Show your location. Show it. Iye lo eti gbomo wa. Iye lo gi omo ji no mata momo we. A se we bo we ta win na. Iye lo eti gbomo wa. No ma eti ta bo ye we. A ga se we bo ta win na. A win na. Ta we gbo bo we we bo. A ye we bo ya ra. Wa ge. Wa go ko no wa. You show where you. Our na accuse. What do ra re be bo gie. Asomo wa ba gwa. Ari ebe bo gi wa ye bana som. Ugwa le. Ugwa le. Since August 28 wa ya la wana. We somo na for September and November. Wa ma re do kweri ebo. Wa ma re do kweri ebo. Wa ri ebe bo gi me. Wa ri ebe bo gi me. Iye ma mo no wa. Who you wan show? Who you wan show? Uno gbodo. Uno gbodo. Wa mu ye ya ba ya re power be yi na. Wa mu ye ya ba re power be yi. Uno gbodo. Uno gbodo. Useless woman. Useless woman. Ọmọ mi rí Italy rè. Lọ́lẹ́ àárẹ̀ London. Useless woman. Lọ́mọ mi rí ọ̀pá mi Italy. Lọ́mọ ẹ ti lọ́sẹ̀ ti gẹ̀ẹ́sì la Italy. Ọmọ ẹ ti bòwó bọ̀ ẹ. Ẹ ọtọ́ rí ẹ̀rẹ̀ do. Tó èkè lùwẹ̀ kèrè ọtẹ́. Lùwà gbẹ́ ó wà gbọ̀n. Lùwà sùn wù. Kúwẹ́ kò wù ẹ. Ogwe lo wa, ogwe ne criminal, ogwe ne robber, ogwe lo la lo na ri ra lo dora. Adora. Eya ma, ri agbo e Nigeria. Eya ri agbo e Nigeria nuje. Wa su kugwe kiju e. Ugwo agbe o, agiri uta. Ago jagbo je iri. O wa lari okpa dige yemi no gbu wa ba gbon. Nugwa salu ami pa ba. Nu wa to gbo giju e. O giju a to gbu e. Ago je gold. Uwa te wa phone. Efo. Iye Melissa Weloro. You said it this month that you are going to bury your mom. When in January, today is the end of January. Today is 31st. Today is the end of January. Today is the people that even go home. No ya we marriage, na ya we marriage. No ya kiowa, na ya kiowa. No ya we many, many things, na ya we many things. When many things you want in January, na ya ijue. Your mother is in mortuary. Ijue. Or you're in mortuary. Uma ti jo wa ya ijue. Ema ya fefe na ya ijiyan. No ya we berije na ya we berije. No ya wogere na ya wogere. No ya kiowa na ya kiowa. No ya we marriage na ya we marriage. Well, oh, a gallant lady. Fake woman, fake. Everything about you is fake. I told my husband, when you are a fake person, then you run away book. Then you run away. It is where you are. It is where you are. It is Doris. It is Doris. It is Shakara. Eyara. It is Joe Binoba. Eyara. Ojoji. Ah, Owaji. You are a criminal. Oji wara here. Uwa fiye. Ekeruwa makwai. Ewara, ewara ra. Ekeruwa mari eji wara ra. Ekeruwa mari eji. Ewara ra. Ovie Joe Igbinoba. Abia yuwa. Abia yeson. Abia yeson. Iye Melissa. Na we yere geskeshi. Oja gboja iri. Vie God very. Mana vie God very. Enu ami ebai. Enu wa ami ebai. Hell. Enu wa ami eba ve God na. Eh, power loro. Na we yeje Nigeria. Ola ya lei. Oma get show lo. Show location ke no ye. Ola e kiyan. Kiye kije no gbe o. Kiye kije no gbe o. Ola e kiyan Nigeria. Oma show location ke no ye. E location ke no ye. Oma kyo obiokwo. No su. Ele six baby father. Six baby father. The Germany six baby father. Italy. Negba ogomo. Nije Muria. Nije Muria. We, I'm in Edo State. How is that woman wey you dey talk? Na me born para. Na me carry her for my belle for 9 months. Madam, show your location. Show ekenuje, madam. Ogwoda. Uwuta unogbada. Show ekenuje be Nigeria. Show ekenuje be Edo State. Ekenuwe yo be Edo State, Evenia. Madam, iwe ni lowe. Ekenuwe stay in Edo State. Evenia. Eneni. E street we je ni eneni. E hotel we je ni eneni. Wa gbe o. Wa su. Wa gbe o kugbe ko we. Wa de ve wa. Uwe power atogbo we, madam. Uwe atogbo ge power lo we. Uwa eva su. Uwa lo na fe. Wa ya ku e kwa. Ubi ya ku, wa ya ku we. Egba e, madam. Uri ari o wa nu ya ku e. Egba e. Ugwe mu ari Nigeria nu ya ku e. Nu ya pa mu e yu, jo u ya ku e. Nu ya ku e ite. Igwe egba e, madam. Madam, igwe ni gba e. Nu ya ya we Nigeria ni gba e. Weri ebegi me. Weri ebegi me. Odo of you we. Ola mo wa. At least, I wanna accuse. I accuse we. I accuse ye Melissa. I accuse Abieyiwa. No vie Doris. No vie Joe Igbinoba. No we jiyo, ni je ye shakarari ovan. A, ala wa la wa na, wa dora. Me ma mi ebe bo wa. Me no me accuse wa. Mo so mo wa be awebo. Mo so mo wa be gwa. Chief called you. Chief ya vio, ya be ya vie be you wa wa. Wa ma re do kun eni e. Wa ma re do kun eni ala be mu eboni, ala be mu gbuwa. Ege na ri yo gi, ala ri ege yo nu wa we. Gege nu wa do ya kun eni e. Wa ma, ugbe wa ma ra na be mu eboni gbuwa. Wa ke gu ya kun e. Why are you Nigeria? Olowe ebono re wi ji yen to. E ga wi, e ni ya wi we. Wa wo wa ra e, u wa ya ho e. U wa ya ho e. Ele wo no ro ya ge e. APC ju e yeri ba e since last year. Almost 1 year. Next month. Akwe ma wa life 1st of February. Akwe ma life 1st of February. Iju e yeri mortuary. Abigala tuma. Opake godere, opake ya yegbe. Na me be Abieyiwa. Na me be Melissa King Lourdes. Shame on you. People that they lost their mother last year, they have already do their mother's burial this year. Doing this January. Ema ya no ni ji ya wu last year. January na, eni ewe boya vun wa. Keke no se keke no ran ve. E ya vun Nigeria. E ya na, e ya we bury ji ya fune, e ya we bi ya fune. That is why e ya na be de gbe travel out. Ari eke ni ya kere. We no we, wo a gallant mugu. Wo a slay queen. Umaiti ya ijue. Umaiti ya ijue yo to. Umaiti ya ijue. Ijue wa gbe 1 year ki ave mortuary. Umaiti ya ijue. She, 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 wekpo, wekpo. Ooh. We ye Melissa, we ye Melissa. Ooh, umaiti ya ije. Wa, wa, you know, yeah, man. Destroy wa no masewe. Wa ra lelo were ya ya. Tifi tifi jankoliko. How are you? Shame. Shameless Abieyiwa. Shameless Gloria. Shameless Gloria. Shameless Gloria. Shameless Iye Melissa. Shameless woman. Ya ijue. Your mother is swelling in mortuary. Your mother keep on swelling in mortuary every day. Mighty ya ijue yo to. Ọmọdé ọ̀nà owó. Ọmọdé ọ̀nà owó. Ọmọdé ọ̀nà owó. Ọmọdé ọ̀nà máa ṣe ti ìjẹ. Ọmọdé ọ̀nà máa ṣe ti bẹ̀rẹ̀ ìjẹ. Ọmọdé ọ̀nà máa ṣe ti wẹ̀ bí fiti bẹ̀rẹ̀ àníjẹ. Ọmọdé ọ̀nà owó àníjẹ mi. 33 years in Dutchland. All your things I know it. Èmi yà ló kọ́ sẹ́ni ìwé. Iye yà. Èmi ló kọ́ sẹ́ni ìwé. Now my people. Message na oge bo ya fefefe no. Wa ke a zose ve Germany, zose ve Italy, zose ve France. This is a general message to you all. Before you are making any friend, please try and know that your friend know and reach house. It's very compulsory, it's very important. Try and know that your friend, know that your friend reach house, know him papa house, know him mama house, know everything about that your friend. Uko ewe bo gbe ari owa. Wakaka bo, wa wa kiro lose lose ala wa wa. Wa kiro lose lose do ayo bo ayo we. Wa o se so wa wa si lose we bo. Ama, ama koko de ku ibu wo me. Ama no wu ne wo wa. No wu a wo wa lo me ti yo to. 50 by 100 ọ̀pá kan. Ọmọ ṣe ti rí ye. Ọmọ ti bò kó gbóyọ. Mọ̀tọ̀ ra rẹ̀ wé bọ́ ọmọ ọmọta, ọmọpa, ọmịta, ọwụ ìyàn ẹsẹ̀. Ọwụ ìyàn ọba ìyàn ẹ bàbà. Iye egbe nọ rie ko iye egbe nọ keko de. Why I say so wa? This is a very lesson to everybody that is watching me now. Before you make a friend to abroad, anywhere, more than they try, they know that friend reach house. Know wetin that friend be. Know him mama, know him papa, know him background. No be by marry a woman. Now you take know him background, know everything about friend wey you wan take as your friend to abroad. This person is my friend. This person is my own. This person always come to my house. This person always visit me. I go to his house too. He go to my house too. Please, people, everybody that is watching me now, wa try and wa say so wa. Wa try and wa say so wa. Wa have communication with era ije otio egbo e. E Gloria na no mama na ye Melissa na. Ojoji ya wara ve gbiyan. Eke no se, eke no ra me, oji ya wa ya live. Egboji, owa ale mo wa. Egboji, e ma wa kiro na, no do aye. Ove problem o mure. Oga, okpia awere na, okpia ni mana ri e, o mu gepa. No we ga yoyo he, iya ma we se, o mu gepa. Ere no kpa lali ye oye, o ma lalo ese, o mu gepa. Eri ye zigo no kpia, eri ye ma we no kpa, o mu gepa. Ime tamu wana. Ya gbon me ni ri uge. I tamu wana. Wa ya ge vere, e ma hopeless ye. E ma useless ye. A wa mi o ma ve we boy ya exhaust. A kiro ne, we no se ni ala ma wa. Ama ebe no se ni se, ama ebe no se ni je, ama e background oge. This woman o ware ma na na. Ge abia you wa no su. No mu ye ya ara ri je be ini. No gbe wo mo gbe wi je. They hear, hey, hey, this useless man. Ojoji ya ra here family. Ojoji ya ra here family. That is, e no see e no mala kwe no vije. No te ya mare omi e shife du wi ofo no ikpas omi e shife du wi ofo e. Ah, no mala kwe ni ave no put you on it one day. Because he don't want me to know everything about her. Thank God now. My investigate agwa lokedo ade. Ala wa mi ewe etio iya te ya wara here. E ya wa mo sisi wo wa. Area mi ji ya wa bieli ya wa condemn. Family no condemn. Family no hua. Owa ala ma wa. Family no hua. Owa ala ma wa. Okona carry the one night video. Yeah, mama. One of my friend okpa ese o veje. True e na ve ni no si. Ola ve ye la ma baga we birthday. Sophia ya ti e. Ola ve mo bi ari va na ya ri va ni. Ye va ni. Ye okpokpo dize no gbe ye va no ke mi ave yo e. Mi ave no mu e wo wi odo gbe wo ta. Ona ari obo ri ye. Iyo boy iyo wori na mu anyo yo to ya ve ne boyfriend na nu. Ya yi ngore ya na si gbina. Ya na gele gbina wo wori. Ya na gwo wo wori wa. Gwo re ku. Ano ni no o ya mu egbe no ya park. Ni di house. Ya yi gwo re ku. Ona wa si so la ma wa. Ona we ni e do ta lo mama. No do de ye ku ye. Ya ve boyfriend e ga gbina. Ya gbina gwo re ku. Ya gbina gwo ri ye ni bu wo wa. O ya ti re. Sophia gi ti re. Ena we i ve re di shu no e ti tai. E pa wa re na wa mu ne pa. E pa na try no come di get down. La wo wo. O de ye ku du we ku no. Gi ye wa mo e lai. Na wa try na settle e. E pa na gele mo this useless abia you wa. No egbe posh lossy. No egbe we yo e. Nene ni yo e Melissa Posh. Yo e Melissa P Lourdes. Yo e Melissa Godu. Ipalati e o, fake person. Mama e go ga la ma wa. Ipari ti e, ipala e lare. Sophia wu wa ve boyfriend we ga die wa, wa ri era ene. E ma no se so you wa gbe, wa na gbe na wa na gwo ge ku gwo ge ni. Ibu na e Sophia na park wo wa ri, owo no wa do de yin e ku. No wa do de yin Moses ya no wa gwo go ve. O wa. We, epa, eze yo e, epa, wa gbe phone mo kan we. Ima wa mo kan wa wa koko ya gbe se. Me ka e bo wa ri wa ya gbo wa. Ika ri je mi na. Me po wa yo wa de ya gbo wa. Me ma e mi o ma o de na so agbe. Aro pa ni ata wi gbe, o wa uwe bejo na gbu e. Nura boyo me kunre. E ka na hie god, e ila gbu e. Nura boyo me kunre. E kena na hie god na gbu e. Ila we lu all passing egbe me. Run away from me. Anything that concerns me, e ge kan we. Uma o, oya me gbu e deri o. Woni na gbera. E pa gi ti ewe, ugwe ni ma we gba ya gbe, ina ma we gba ya gbo wa ropa. Una we ti must lele we, ina ye ti lele we ya gbo wa ropa. Since I've been in Deutschland, no da fa ya, ima e yo wa ya gbina de. Ugbe mi ma agree nu e. Una lele pa gwa wa soni. Uze gwa gwa gwa. Wa na tu e pa na yi pa se wa e fun. Una fe fun. Ogere 2:40 something ogiasu. Una do pien gogo. Una la wa. Una pien gogo una la wa. O ime ne nu pogi ana ki e kunu. Dige no na ka mi e we mi ma. Auntie, ona ki e kunu una la wa. Na tana osabwa we ni me ga ri e ve derio. Again, wa vo egba akon ni nu ya gwo wo wa gwo ge ku. Oni wa gwi mere le. Me, I was even calming that girl. We no la, no ya love ye. Dem ne o ji na wa. O la wo oge nu ba ye is too much. Oge nu do ba ye my pa is too much. So therefore, we ma win ye yo sa ze. Ye se ti ye. Ye se ti ye na. Sister Sophia ya love ye. Akwa re adegbe continue. Ya love ye. Again, no wa ze. Ba soni we me go ku la la wa. Ori na we ye love ye, ye me not ya for sorry. No ni me na drop e phone. Ni me make na ye. Me ru we bed ne. Me i wa ge. Ama wa la wa. E koli be ma we dede ring. Later we abi equipalo we gbe na o. Ude equipalo na big boss e. Ivi mo mo po we sike e kuna lala dia. O vi melu pogi awe ti ya ya iyo. I ere toilet. Ko ge toilet. Ekina laladian. Ye toilet ke kuna lari bai. Awe me ni wa ya prr. Awe na wa maybe orima ore. Awe ye ya ki eku. Ye wa ki eku ona wa la wa. Ina wa me to hello auntie. Awe na we ya ya ta meri ye shi ure. Awe na shh, shh, shh. Don't tell them. Shh, shh. You go to your room. Ohani na wa la wa. Ohani la wa ona wa no bi eku gbe. Ye hi si palo e pali ye ne. You know why I walk straight to my room. Osapa we ni mege ye le derio. Mi go ma mudia. Ode kpoyi. De kpo no. Ode mama's bag yi mbo. O mudia. Ola ye no ve fin ari me. Ina you born me na. Over my bed because we get light wey we take dey sleep for inside house. That light no just dey shine as this light dey shine so. Now, oye ni beg over. Sophia na o ma re ba. Now, i beg over Sophia ma mudia ye ku. Oge me give me bed. Awa ire ni hi. Ina wa. Ada hi. Ye Melissa. Ye Melissa ake kunu e. Ye Melissa kunu e gonu ya la wo ma wo gya so. Ake kunu e. Ake kunu e. Owe de ta we na wa gbelu wa wa. Awa gbelu wa wa ju wa na. Me na go epa. Rosa ze. Epa o. Epa o. Rosa ze. Rosa ze. Oyin na e hayore. Ana ye mule hayore. Mo sunu, mo sunu. Iye Melissa, ime no ya la wa e. Ime no ya la wa e. Oko na wa gu la wa. Wa gu la wa, la wa ma be 2 something in the midnight, close to 3 o'clock in the midnight. In the midnight. Eri ma be pa ya no water. Next, you went straight to my kitchen. Una ari America fridge, una wa gbele block ye rubber. Una wa laba, una mu belis, una si table. Una vi oye odawe table, una vi ukpe, ukpe va, una vi high blood pagima wan ye eze yo kan we, eze yo runye ye hin wana. Ye me right ya la what ye na, what ene o. What ene o. I cannot come to your house in the midnight without imakati we ne telephone we. Idi o wa we wo giaso. You know, before you go to somebody's house, even a webu, ke webu, you have to give that person a call. We ide o, or a panuwega alele gwani, a phone a pafian, or yeah, you have to call him back. Don't know him a pamedi ogugwa o. Eru ya lawa. The next thing, now to hear at a police, if you must to a police, if you at a power was in one begging for you, or to no mommy, or say, well, no, na, or mommy, CIA, CIA, or no mama, we are joke woman. Ewa no na kai, ewa no na wo so na, you know. Close to 3 o'clock in the midnight. Oh, wa joke woman. Oh, wa joke, oh, we were mommy. The next day, I'm a Baileys, a Sonny Afe, the biggest Bailey, 1 liter. A Sonny of Yafu. Or if Yafu na pari, after 3, close to 4, or ya pari ma. Emma na ya no, okay, we are good, Vasona. Or we po, e po go vie toka. Ni elele, or when he ebu malawa, Vasona. You know, amendable, that's addressable wana, okay. Na okay. Boy, you should be at the ebo we na wa do ta. Na settle na. Ọmọ nu gbe gwo wa ero wi me. Ere boku. Esonji. Won e kenu wana jo, nu wana ya gwo wa. Won e kenu wa jo, nu wana ya gwo ge, gwo ge, gwo ge. Eku. So we are able to settle. Oh, wa no na settle. Ero ya pa. Ero ya pa va soni. Panado swear so toto. Ire ya fi moto na pa. Again, okay, I think we ire eke eku. Anytime they ring bell, anytime they go to that door of their bed, the children always open door. Iye ka do go wana re. Again, ogi la wana se. Eri ya gbege re dero. Wo e. Because ma vi ma ya gwo ma we ma owo e na wa mu mi. Because na wetin la wo ma wo gi aso. Owo na e pa pa ya wo igba ta lo viva. Mi na ito ta ga na age. O ipe yen pa o. Sisi ijo mo ma ono gun yen gwan. Yo sa se ma ono gun yen gwan. O gege e zo le ni yen pa o. Ona pa. Pa na so are toto. Ire ya pa. Ina o ma la wo ma pa. Wo gi aso. Ovi ugwe ki e kun ne bige o ka la ma. So, uma gwan yo, wa se aruge wa pa veri o. Uma gwan wo ma mi e ka ve level na. O ka la gugwe wo gi aso. Owe, since we no gire nana, owe settlement ni gbona. They say, emana ya na aguya. E ya mo ma gba gwi wo do. Ma vo ma gba gui, wa ri yo ma me gba me gbezo, de no ye settle we ma. O wa na na settle ya. O wa na ya gwo ge ku, gwo ge ni ya. O to no suppose na ya settle we. O igu adi o wa ri mana. Please, guys, share this video. Abie yu wa ya la wa. O ya ere iri me. E ba ri do gbu ini ana. Iya ri ke ku na. Before, before, e ma no wa si ke man ile ma. They always open door for them. E gold ni ya mo pa eva. E kese gold no kwa. Then ekpete e gold no ye la e. E Bible. Very big. Ni big, big set in energy. Iye mo ma wa, because iye te wo fo, e gya fo. Emi me wa, e fo yo, e fo. E fo. Till wa ila to, or wa iji go di very. Wa choose up my way. Either wa go to 6 feet, or you bring my gold. Return it back. Return it back to Ekeri wa na view. Ege no. Imagu wa de mi mo wa sa. Imo wa go. Atoma no mo sa. Iva na wa na duari era. Iva na wa na viokpa. Wa me mo sa. Wa me mego. Ari wa ni o. Mari wa ka mari wa gede. Ma me mi ni ri wa e o. Iye power no gbe o wa gbon. Edede se, edede no ma make Italy. Edede se, edede no ma yo power Italy. Dede no hua. Dede no say we my yansh, we my yansh, we my yansh, we my yansh, we my yansh. Ekpe gold no kwa no ro na hin. Isan ge ye ru owa. Ekpe gold no kwa no ro. E na hin na. E na, ine yan sa. Via gbon ni ri uge. Ine yan sa. Ine yan sa. I no dey hold them. My husband no dey. My children no dey hold them. They carry this one. This one na inside case, big case. Wey be like a leather box, small box. They no need one man why. Egbe box no hin. When you get it to Obi. Hey, ya gbon ni ri we ge. Egbe box na no. But on ni amuna ga e red. Ni amuna ga egbe box na go di wavu. Isa oge ye ru owa. Ni amu we gbono na ga e red. Ono na ni me mu ma wa na na. Ono na e make up oru we. Oni ne sa ne ni ya. De e make up oru wo na. Egbo ya le oge e go do re ma na ba. Because of this one bana egbo ya le di osisi. De e make up oru wo na na bere. Ina ya make up oru wo na. Oni e gold awa le vi oni ji. E ya wa le woni ladia as a gold. Is a very special something like this. Or the name na e hand over na. E am money. Nene ni me ma wa e na hina. No je vo no na na. Ekpo na ile je vo no na. Red. E amu. Ekpo na ni mu ladia na ge make up na. E je vo no na. Oni na ga ekpe gold. E gold a ba fi oyo ni. O e nene ekpo ni ma wa ina. Wa ka bo ge ese. Aki ohun. Ina snap are gold ne ya uwe. Ina snap are gold ne ya uwe. Omu. Egbe ekpo na. Neni ya ki ona ba. O e na hina. But ono na na ga e na vi e gold ji no ro. Even isa ge ye ru owa na. Isa e ekpo na no mu na ni titi e gold ji na. No na be gbera. Then no na. Wa mi e set na uru me. Wa mi e set na uru me every time. Kage e ring oge ke ya ke bango oge. Wa mi e uru me. Wa mi e uru me every time. E mo bo be ya lo e. If you go to some of my picture on Facebook now, they are still there. E case no na na ye. Ona be ye na e case Bible. Very big. E case ni obe yare. Ona be money. Then ono na. E case e, obe ye na e portfolio. Wa mi oya. Since all my life, I've been in Deutschland, I've been in Germany. Since 2007, oda from here, Mumere. Ki igho na sa mẹ, ki igho na ọdafẹn mẹ vbe miẹn, ke ne ọ vbe ka ya winna, ke ne a vbe rhie mẹ, ẹ i wa zẹ yọ. I ma vbe ba vbe ya rrie otọ, bi ghe epa mwẹ owa vbe owa. Ẹ, ọna wa khuan yi, my people. Wa bẹghe ra. Ọna wa khuan yi, wa ghẹ ese. Eke sọghọ nọ na bẹghe e red vbe nọ. Ọ ye vbe na ghe e portfolio to e red. Bẹghe uwu eke sọghọ nọ na, ọ vbe jọ na vbe muẹn, kẹka ghe e bangles. Ghe the video ghe. Ghe, wa bẹghe the video ghe. Wa bẹghe, egbe na gha red, uwẹ na gha black. Bẹghe the video ghe na hina. Bẹghe. Ọ na vbe muẹn. Because owo wi many wa za oda. Ọ wa rre, ọ wa za oda, ọ wa rre. Ọ wa rre, ọ wa za oda. Mẹ ma ghe gbọ e ya ghe okhuo na. Ghe okhuo na ghe a biẹ ye uwa na. Iye Melissa nọ rre dedication. Mẹ ma ghe te gbọ e ya wa ra vbe owa. Ọ sẹ na tama uwa ban, my people. Wẹ wa ke a kue nọ ma la wa wa. La wa ka bọ otọ ese. Wa ka bọ agualọ otọ ese. Wa ka bọ a find that ese. Wa ka bọ agualọ ẹgbẹ nọ kere. Wa gha kilo nọ ma la wa wa vbe ẹvbo ebo. Then, wa vbe ka bọ vbe ghe set na o. Set na vbe mwa ko nọ ye. This set. Wa bẹghe set na, this complete set. Gold na ya ni ẹdo fi ọna na. I ya dẹ gbe rhie owẹ rọ nẹ. This complete set. Ọna vbe mwẹ ako nọ ye. Ọna mwẹ ako nọ ye. Ako ọghe ya fẹfẹfẹ wa viẹ ya kpa. Ọmwa ako nọ ye, e get one carton. I no fit describe am now. If I see am, maybe I go show una. All these ones, dey inside that case, that red case. All these pendants, this necklace, all of them dey inside that red one, that red leather box wey I tell una say she carry, wey her key dey inside house. All this one dey inside there. That earring wey I still use for there, na another earring entirely. E still dey inside. Wa ma miẹn o. Wa ma miẹn kaka, my people. Ọnọna ni vbe ya vbe 40 years birthday mwẹ. Eke egbe case ni vbe taban, ọ vbe ye. Because a dọghe mwẹ case ọghe iran, wa viẹ ya kugbe vberriọ, eya wiẹn. Bẹghe ẹre. Ọnọna, only this earring alone, ọ rhie owẹ rọ nẹ, only this earring alone, ọ rhie owẹ rọ nẹ. Wa bẹghe ra. Emwi ne ọ viọ ẹre ọkpa eva. Emwi ne ọ viọ ẹre vbe owa mwẹ, ọkpa eva ọ viọ ẹre. Dem dey Nigeria now, Power and mama dey house. He say dem dey house. He say nene emwi nọkpa. Dem no bring a Bible for me. I bring come for the last year. Dem no go answer. Now, now dem dey house, dem dey hide. Make dem show their location, now dem dey hide. Me, I want to know where you people are living. Di me mana ti save ani ve na wa ti me soke. Wa ti wa la wọ ma, owa ne uwa na re, yin obọ, wa re yin owẹ, wa vbe viọ ọkpa, ẹ i egbe ma vbe sẹ uwa, wa vbe la nene owa, wa do ra vbọ, wa wẹ ne ọ fo vberriọ, ẹ ti fo vberriọ o, ẹ ti fo vberriọ o, imẹ wa sa o, ẹ fo vberriọ ni o. I ma carry ọghe uwa. Imẹ wa sa, I ma rhie emwi ọmwa dẹ, ne I ke aro eje miẹn emwa. Vbe ẹghẹ ne I na da wa de the gold, ẹ na hin, ne ọ gha rre case ban, ne ọ ye vbe portfolio, ẹ na hin na, ẹghẹ ne I na da wa dọe, imẹ rre ukpọn vbe emwa bẹghe, ẹ na hin na. Wa bẹghe ra. Igho ne na na what wa rẹn ra. Only this, big goat, so why any go on a what here? The shop in na door na him. Wa beg ya. The shop ni na door na him na. Wa mi ya. The shop ni na door no na na him. E receipt yaro. Even sef, some of the gold wey she carry, e carry some receipts. 'Cause of e kedi vioyi. Ona me vie so mi ba. Ọmọ no ma able hardly, eh? Before oyibo or fake oyibo go enter your house, come steal. A fake oyibo ke lawo wa do ra lowo. Ebo man e black, ya mo imawu. Ebo ya vero ma, gbeso ebo ve na ya, eya ya ra, iya ne jo we daki. E go di neighbor. Ni ga mu ma wa ban, e na hina. E na hina. Ni ga mu ma wa ban. No one, they carry all. They empty that room. Both all the bag when I take they go party, they pack all. Hollandis, they pack all. Me, I no care for all those ones. So if they want you carry the Hollandis, me, they go the, who must your egu. Phone no sa zenu wa mi o. iPhone 15 wa mi o e bo. Wa ya mi e phone ni, yo hani ma de gbe concentrate. Iwi na na egijo, e school na ma gijo. Wa mi e phone, wa mi e adioge, e adioge ni na, o ya we ni ya. Wa mi o e. E bi na, e amu gere e adioge. E bi gboto ogbukun wa. Wa ya mi e adi. This choker, choker when I use for here so, Mona Zuma, this choker na complete set. That one see, you see get case. That choker when I use for there so, this choker so, you see get case. They carry am join am. This earring when I use for here so, they carry am join am. See the bracelet, the time I go buy am. Na im be this. Na two I get for this one. Then, na two I get for this kind set. Two. Una see dey see am for my hand. With the ring. This bracelet, this bangle, e get ring. Ring wey dey follow am. I buy two set. This bangle now, one one now, from 1,800, you know, 1,800, 1,700. Again, me now don logo me, again, 1,400, 1,500. Ya de lo popa. Pamira. Ye no pa no le le here. Ona ga e ha. Wa ri e page me, wa ri e Facebook me, wa mi e ma to ogi. Ona ga e ha. Only this one now is 2,000 euro. Only this one now, when I dey show una so, is 2,000 euro. I no dey owe them. I no dey owe them. In I no dey owe them 1 naira. I no hold their money. See am for my hand, the time when I buy am. No get na, the man na to oge. Abeg ya. No get man na to oge. This is my hand. When I dey buy am, when I dey wear am. Amira. Ẹ máa gba lazi. Gwe ya we beri ju gwe na, ama gwe jo gwa. Sister, ama ge sister jo gwa ya we beri je. Sister le here. See am. See the woman wey enter my house. Na she be Abieyuwa. Na she be Gloria. Na she be Mama Melissa. She get six children. Six children with three men. Six children with different, different surname. Six children with three men. Six children with three men. Wa mi ya, ipali me na hin. Ekeri me tota yi na hin na. Keni na wa we live video me. Ivani tota yi mana mu picture na wa mi ya. Even the very day we took this picture, Epa did the Igwe festival that very day. She was the one that wear me gold that I put in my ear and put in my neck. Yon gwi me jo wo gwi me. Eledi na no ye be iro na ewe na ni bana. Your belle dina your ma wo wa. Wa mi a. Me to ge yo me gbe. Wa ga e o ge me ta wa ya ri bebo. E power no le ni wi wa no ya julu le rara. Power ri bebo gun me no gun gbi ju e. Ni ju e fian wu yo wa o Nigeria. Nwo a to gbo gi ju o gi ju a to gbe o. Nu wa bi ju e sun. Me su wa. Me su wa e. Wa ga ti ki gi a su gba. Isu wa e wa gbon. Dede na wu isu wa e. See this set o. This complete set. You see dey inside case. Inside that case wey dem still dey put am if you buy am. Wa beg a complete set. Ove vi onona. Wa mi ya me gbe me. Okay? Me wa no dey go di ya hion. I dey buy join gold. I no dey buy gold say I wan wear latest, I wan wear. I dey buy latest join old one. Wa mi ra complete set of a gue. Ene na ya na igho rere you know this time around. When I bought this gold, it was 2000, that 2020, sorry, 2020. Igho ni ya the complete set in along eba 4,000 plus. Ni ya the complete set now. 4,000 plus. Now, me, I don't know how much it go come be now. Except I send that go give the woman when I dey follow the buy gold. 20, that 2020. Pe corona. Dey set ni. Pe coronavirus. See am, all this chain, this earring, this earring, man, I see all this earring. E ya we ruwe a box ni. Wa mi on. They buy chain ni we lo ma. Because I get different French chain wey I take dey use. See am now. Wa mi on. E ya ruwe box ni. E me dey buy gold. E hear gold. E dey buy. Di na ya gwali go, e na ya borrow go. Okay, o. Okay. My God, tell me now. He make you buy you cool, man. You see, I think, see, now, you see, now me, Anna. So everything about me, she know and you understand. So you see, wa beg ya. Ne ja ya to oge ya gbon me ni di oge. O wa no e mo la mo wa. Igi egbe. Ma ba gba yi kuna. Iye monitor ime me na monitor street. E ga ki le dagbe me. O te na tamu wa ni agbon ban. E o te na tamu wa ban we before making any friends. Before making any friend in Europe, anywhere. Okuna dey know that friend resource. Mona dey know him papa, know him brother, know him mama. Mona know anything about them for that background. It's very, very important. Before I come trace her, go reach house. Everything about her, she dey lock up. She dey hide am. She no want make I know. Everything about her, she no want make I know. She dey hide am. I no get his sister number. I no get his brother number. She dey hide everything. Eme gwalo since last year, doya sekeno ye. Eno ira se. Of your family ele. Normally, o sa ti ale lo ma ya, o te kan we kan family ore. O kan we kan background ore. But we no really na wa mana background o se. Ore ikiro ne no duari e wo wa. Ono wa the issue now. Wa ge ikiro ne no la wa wa. O la wa wa ni. O ikpiwe. O ya wi ato. O ikpiwe wi ato. So, my good people, ima wa ene o, emi no vi oyo bungbe. So I can't even bring all out. Eringi na mi aruwe. Bẹ́ẹ̀, egbe case na ga tamu wa ban. Egbe case na no eringi na je na. Egbe case na are set set ni waye. Golden case na. Are set set ni ga Viola Jansi oji. Wa mi a. Oviruwe. See am now. Make una just see me for here. That two set, I tell una say I get the two set, I can't get the other one. You see am? Una see am now. Two set for this and even the ring. May I see whether I go see the ring? Make una look am well well, una go see the ring. Make una zoom am. Na the ring dey the other of my hand, wey near my neck. The ring of that bangle of Iruwe. Then the ring is wrong, Baba. I no dey owe them money o. Jealousy wan kill them. I don't know wetin I do them. Very a big pendant na ni mu yiru na. Of Iruwe case ni. A case in a go dey go the wa voma. Pendant na Iruwe, necklace na Iruwe. All the ring dey inside that case. I no dey hold am dime. Edi,